السلام عليكم، كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناة هشام سكولين للفيزياء والكيمياء. اذا اليوم مع exercice numéro 1 في le cours ديال la concentration molaire. Donc l'exercice هو هذا، غنخلي لكم في la description. Donc الا بغيتو تشوفوا التصحيح ديال هاد l'exercice هذا خليكم معنا. إذا l'exercice يقول on dissout 1,17 g de chlorure de sodium اللي هو الملح NaCl dans 100 ml d'eau distillée. On obtient une solution S1. Alors numéro 1, dire quelle substance représente le soluté et le solvant. Calculer la concentration molaire en chlorure de sodium de la solution S1 ainsi obtenue. On ajoute à la solution S1 un volume V1 d'eau distillée. On obtient une solution de SE2 de concentration molaire C2. Calculer le volume d'eau ajouté. عندكم les données هما les masses molaires atomiques ديال le sodium Na et le chlorure اللي هي Cl. Alors donc بالنسبة لهاد ال cours هذا راه كاين في la chaîne، donc اللي مازال ما شافش la concentration molaire يعني الدرس ديالها فهو غيظهر امامك الان. كنصحك انك تمشي تشوفو وعاد ديك الساعات تجي تكمل معنا l'exercice. Alors première question. Alors بعدا بالنسبة les données، on dissout 1,17 g de chlorure de sodium NaCl. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il nous donne la masse de NaCl. Alors, question numéro 1A. On dirait la masse de NaCl. Il y a 1,17 g. Bien. Dans 100 ml d'eau distillée. Donc, le volume d'eau هو 100 millilitres. D'accord. On obtient une solution S1. Dire quelle substance représente le soluté et le solvant. Alors, بالنسبة لل soluté وال solvant راه déjà شرحناهم بلا soluté هو le composé qui est dissous dans le solvant. Alors le solvant, généralement, vous aurez l'eau comme solvant. Donc, بالنسبة la question A, alors le solvant هو NaCl. Bien. Calculer la concentration molaire en chlorure de sodium de la solution S1 ainsi obtenue. Alors, هنا شنو درنا؟ خدينا un bécher اناء درنا فيه ال NaCl وزدنا عليه ال H2O. فاشنو غنحصلو؟ على solution، لان ال solution شنو هي؟ soluté plus solvant اللي هو ال H2O. وهذا H2O وهذا يعني هاد ال solution هذا c'est يعني exceptionnel. ملي كيكون عندك ال H2O شنو كيتسمى؟ كيتسمى solution aqueuse، يعني محلول مائي. اذا دابا pour يعني calculer او لا déterminer la concentration molaire ديال la solution، شنو قلنا؟ قلنا بلا chaque solution a deux caractéristiques principales اللي هي C و V، la concentration و ال volume. اذا ضربنا ال concentration في ال volume ديال ال solution فكان on obtient la quantité de matière. Donc عندنا هاد la relation هادي M égale C fois V باش نخدمو بها. Alors ملي غنجيو نشوفو دابا غنلقاو بان ما عندناش la quantité de matière، يعني ما عندناش une donnée qui nous donne directement la quantité de matière. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on va utiliser la deuxième expression de la quantité de matière, اللي هي la masse. Donc في هذه الحالة غتكون la masse ديال NaCl sur la masse molaire moléculaire ديال ال molécule ديال NaCl. اذا الى لاحظتوا la masse déjà عطاوها لينا هي 1,17. بالنسبة la masse molaire moléculaire on peut la déterminer. بالنسبة لل volume راه عطاوه لينا هو 100 millilitres. Alors هاد 100 millilitres il vaut mieux la convertir en litres. Donc كيفاش نديرو باش نحولوها للتر؟ من ال millilitre litre فكنضربو في 10 à la puissance moins 3. Donc 10 à la puissance moins 3 هنا غتكون عندنا هي 10 à la puissance 2 fois 10 à la puissance moins 3. جينا يعني في الاخر غتكون عندك هي 10 à la puissance moins 1 لتر اللي هي 0.1 باش نخدمو بها نيشان. Alors donc نكملو هنا la concentration. دابا on peut tirer la concentration égale à la masse ديال NaCl sur la masse moléculaire ديال NaCl. وهاد V هادي غنجيبوها لتحت هنايا multiplié par V. Donc vous remarquez que ما عندناش la masse, donc خاصنا la masse moléculaire, masse molaire moléculaire, donc خاصنا نحسبوها. Alors M ديال NaCl كتساوي، بما ان هنا ما عندناش مضروبة في جوج ولا ثلاثة ولا شي حاجة، donc directement غنديرو ال M ديال NaCl، عفوا Na plus ال M ديال Cl كتساوي. Alors في les données عطاونا بلا ال M هي 23 وهذه هي 35,5، ça veut dire que هي 58,5 grammes par mole. Donc حنايا غنجيو دابا نحسبو finalement la concentration. Finalement la concentration égale la masse اللي هي 1,17 divisé par la masse molaire moléculaire اللي هي 58,5 multiplié par le volume اللي هو قلنا 0,1 litre. Donc نشوفو شحال غتعطينا. Alors اللي غتعطينا mole par litre, mole par litre. شوفوا notre calculatrice, qu'est-ce qu'il va décider. Alors عندنا 1,17 divisé par 58,5 fois 0,1 égale à 0,2, 0,2 mol par litre. Passons à la question suivante. On ajoute à la solution S1 un volume V1 d'eau distillée. On obtient une solution S1, S2 de concentration molaire C2. Calculer le volume d'eau ajoutée اللي هو V1. Alors نفهمو بعدا اشنو في هادشي كله كاين. Donc الا خدينا واحد l'éprouvette هي اللي فيها ال S1. ال S1 ال volume ديالو هو هذا، donc غيكون عامر حتى لهنايا. Donc هاد ال S1 هذا قلنا بلي عنده n نسموها n1 كتساوي هي C fois V. مزيان. دابا شنو قالك؟ قالك on ajoute à la solution S1 un volume V1 d'eau distillée pour obtenir une solution اللي هي S2. Donc هنايا عندنا une autre éprouvette S2. Alors هنايا on ajoute un volume V1 d'eau. Bien, إلا زدنا هاد ال S1 زدناه الماء، شنو غيولي؟ غيولي عندنا بحال هكذا، كان عندنا حتى لهنا، دابا غيزيد يفوت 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 حتى لهنا. Bien, alors اللي زدنا، donc هنا كانت عندنا لاحظوا معايا حتى لهنا، فكانت عندي هاد S 1 هادي، يعني هذيك ال volume V كانت عندي حتى لهنا. ال volume V اللي عندي في الاول اللي هو 100، اللي هو 0.1 لتر اللي كانوا عطاونا، هو هذا، هذا هو هذا. دابا زدت عليه الماء، فاش زدت عليه الماء ولا ال niveau طلع حتى لهنا، بمعنى ان شنو؟ بمعنى انني زدت هذا الشيء هذا، يعني قال لك زدت V 1، donc زدت V 1، كانت عندي V اللي هي هذه وزدت عليها V 1 ولات عندي لا هي هذه. Alors دابا كنظن ان كلشي وضح. Donc هنا حتى هاد ال solution هادي نسموها مثلا n 2، غنسموها n 1 لان قلنا بلا la quantité de matière reste inchangée، ياك؟ Donc غنسميوها n 1 حتى هي كتساوي. Alors حتى هي عندها la concentration، عندها ال volume. ال concentration نسميوها مثلا، سموها هما C 2. Donc la concentration نسميوها هي C 2، مزيان. وال volume نسميوه مثلا V prime. اش كتلاحظوا هنايا؟ V prime، V prime راه هي هذه كلها، هذه هي V prime. Donc V prime هي V 1 plus V. هادشي اللي بغيتكم توصلوا ليه. Donc عندنا دابا هنايا nous avons alors عندنا C fois V كتساوي هي C2 fois V prime avec V prime كتساوي هي V plus V1. Donc كتولي عندي هي C fois V كتساوي هي C2 fois V plus V1. انا باغي ال volume ajouté d'eau اللي هو ال V1. Donc شنو غندير دابا؟ غنقسم على جوج على C 2، donc غتولي عندي هي C fois V divisé par C 2 غتساوي هي V plus V 1. Bien. دابا شنو باغي انا؟ باغي V 1. Donc هاد V غنجيبها هنا غتولي moins. Finalement غتكون عندي V 1 كتساوي هي C sur C fois V sur C 2 moins V. ودابا نحسبو هادشي هذا. Alors V 1 تساوي هي شحال؟ ال concentration اللي qu'on vient de la déterminer هي 0.2 multiplié par V قلنا هي 0.1 sur C2، C2 اللي عطاونا هي 0.02. moins V اللي هي 0.1. Donc V1 غتساوي alors هي 0.2 multiplié par 0.1 divisé par 0.02 غتعطينا 1. 1 moins 0.1 هي 0.9 لتر. Donc هي 0.9 لتر. الا بغينا نحولوها للمليلتر فغتكون هي V1 كتساوي 0.9 fois 10 à la puissance moins 3، عفوا fois 10 à la puissance plus 3 مليلتر، يعني انها هي 900، هي 900 مليلتر. كنتمنى انكم تكونوا يعني فهمتوا مزيان la dilution. هذه تقريبا واحد يعني exercice d'application، يعني فيه كل شيء تقريبا، فيه كل شيء. Donc كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا من هذا l'exercice هذا. الى exercice اخر ان شاء الله، وشكرا.